Esgusodwch fi, mae'r llais fel llyffant ar y naid. We'd just yn dod dros anwyd pen. So mae ar y gwddwg ar hyn o bryd. Wedi heirio car i ddod draw yma. Mae Cymru wedi heidio i Wrexham, ond dwi wedi dod i'r Forest of Dean. A darllen Wikipedia bore yma, Dennis Potter, o'n i'n syfrdanu i ffindo mas nath e farw yn 1994 yn 59 mlwydd oed. Wel, dyna yw'r oedran ydw i nawr. Ac i feddwl be lwyddodd o i gyflawni yn ei fywyd, dwi'n teimlo yn genfigenus, yn eiddigenus ohono fo. Am beth oedd o wedi llwyddo i gyflawni yn y maes sgrifennu. Dwi'n dechrau fan hyn yn y Globe, yn y pentre fe ganwyd yn 1935, Berry Hill, just tu allan i Coleford. So, fel dwi'n deall, mae un neu ddau mural ar wahanol walydd. A wedyn, nawn ni weld be allan ni weld. Bore da gyfeillion, ar dillun gwyntog a glywog. Dwi wedi dod i'r Forest of Dean ar Pererindod i weld man geni, man byw, yr awdur Dennis Potter. Dyma yn ôl y sôn oedd y tafarn ble oedd ei dad a'i deulu a fe ei hunan yn Ifed. Welwn ni fan hyn Michael Gambon a Joanne Wally fel oedd hi ar y pryd. Ond briododd i Val Kilmer, Joanne Wally Kilmer. A i'r rhai sy'n cofio, oedd y singing detective ar y teledu yn 1986 ar nos Sul. A nes i ddim colli un penod. O'n i'n meddwl oedd y peth gorau oedd wedi bod ar y teledu ers Boys on the Black Stuff gan Alan Bleasdale. Wel, dyma fi yn sefyll tu allan i Berry Hill Band. A maen nhw'n adrodd mewn rhaglen dogfefn ar YouTube bod Modryb, ewythr, so brawd i dad Dennis Potter, wedi dechrau'r band yma. A yn bywyd Dennis Potter, oedd e'n canmol yn fawr bod yn aelod o band a weid oedd e'n rhan anatod o gymuned. Oedd o'n hoff iawn o'r Seindorf. Wel. Stafell unswydd wedi creu yn canolfan
treftadaeth dyn am un o'i feibion hoff, Dennis Potter, awdur, sgrifennwr toreithog. Mae sŵn a caneuon a singing detective yn dod nôl. Oedd wedi gwneud rhyw sylwad am bobl efo chwyed ar y wal. Yr hen set dyledu a the biggest expedition in the world. A llun o Potter yna efo'i trio i blant a darllen allan iddyn nhw. Wel, a llun o'na fe yn hogyn ifanc, oedd hwn yn werth i ddod yn dod. Oedd hwn yn werth i ddod. A cofio gweld y singing detective yn 1986 ar nos Sul. O'n i'n benderfynol o dal bob pennod. Fyswn ni byth yn colli pennod o'r singing detective. Oedd o'n aruthrol, ardderchog. Seren y singing detective Michael Gambon fel Marlow yn ei wely yn dioddau o y psoriatic cyflwr yma, psoriasis ofnadw, cyflwr y crôn, oedd yn arbennig. Bob Hoskins, Arthur and Eileen dancing o Pennies from Heaven. Lipstick on your collar, Channel 4 oedd hwnna, un o'r ola i gael ei ddarlledu, cyn i farwolaeth e. A dyna oedd rhaglen cyntaf Ewan McGregor of Trainspotting fame. Bydd y golau llachar ym fan hyn, felly yn neud rhain yn anodd i weld, ond sgôr, Pennies from Heaven. Wow, singing detective. Rhyfeddod. Fel cynsiriwr yn mynd â'i wand ar draws, oedd o yn gonsiriwr geiriau. Dennis Potter. I fam a'i dade, ei chwaer, a nain y taid, mam gi tad ci, yr hen radio. Wel. Dyma fyse lolfa mewn bwthyn glowr yn y Fforest of Dean. Llun o Dennis a'i wraig Margaret. Farwodd i wraig Margaret wythnosau cyn Dennis yn 1994. Oedd Dennis yn edrych ar ei ôl i tan y diwedd. Hyd yn oed bod i gyflwr pancreatic cancer mor wael, oedd dal yn edrych ar ôl i wraig. Religion to me has always been the wound, not the bandage. I see God in us or with us if I see it all, as some shreds and particles and rumours. Some knowledge that we have, some feeling why we sing and dance and act, why we paint, why we love, why we make art.